Nanggroe Aceh nyoe seuramoe Meukah. Assalamualaikum syedara. Nyan lé kan baru tapeugah lé padum uroe nyang ka lheueh, bèk sampai manular peukateun-peukateun meugaya teungoh koh jalan. Nyoe Aceh bu, hana saban lagèe di Jakarta. Jakarta kan na nyan macet-macet, dan nyoe hana inoe nyan. Bagian mé Honda nyoe di Aceh nyan hana bri awai. Jih bèk meurangkau. Nyoe di Aceh nyoe, ha, teumeungrhem di Aceh nyoe. Lagèe na jiplueng nyan, meunyoe na nyan Honda-Honda, berarti bolong rem. Upok na habéh boh idong. Habéh badan lagak nyan, bèk peugöt na, peugöt-peugöt bangai nyang bak jalan. Nyoe kon lôn kheun video nyoe masaran. Pan. Nyoe Aceh bèk manular peukateun-peukateun. Kira-kira peukateun nyan hana manfaat. Nyang meunan dari lôn, beuleuheun that. Cukôp le nyan moto-moto blong rem di Aceh nyan habéh nyoe. Hak lé yak nyan, beuleuheun, beuleuheun. Nyang ka geuka nyang goh bèk lé. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.